إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالب العلم، متون طالب العلم، الحديث 29، 29-гӀа хьадис, الجزء الثاني، шолгӀа дакъа. Вай севцира хӀокху хьадисан шолгӀа декъан тӀехь иза дара, МуӀаз, радияллаху анху, элчане, алейхиссалату вассалам, хеттарш дечу хенахь, элчано, алейхиссалату вассалам, цунна жоп а делла, юха кхидӀа, элчано боху МуӀазе, радияллаху анху, алейхиссалату вассалам: «ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟» Ша хӀинца и хӀумаш дийцинчул тӀаьхьа, дуьххьара Аллахьца ширк дан мегаш ца хилар ша хьоьга дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха ламаз дан дезаш хилар и дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха закат дала дезаш хилар и дийцинчул тӀаьхьа, марха кхаба дезаш хилар и дийцинчул тӀаьхьа, хьаьжцӀа ваха везаш хилар и дийцинчул тӀаьхьа, юханехьа, тӀаккха сагӀах лаьцна, юханехьа мархах лаьцна юха, ша долу диканаш и хӀума дийцинчул тӀаьхьа, тахӀаджуд ламаз дийцинчул тӀаьхьа, ша хӀинца кхин цхьа хӀума алий хьоьга боху, кхин цхьа чӀогӀа коьрта долуш долу хӀума. Ша долуш долу коьрта хӀума бух а, богӀум а, буьхьиг а болуш долу ша хӀума дийций хьуна? Иза хӀун ду боху элчано, алейхиссалату вассалам? ТӀаккха ша элира боху, قلت, ша элира боху: «بلى يا رسول الله». Дийцахьа, хӀай Делан элча. ХӀокху меттехь чӀогӀа доккха хьикмат ду. ЦӀа далахь элча, алейхиссалату вассалам, хьош ву цунна, цунна лаьа ца лаьа. Цунна ца лаьа, лаа ца лууш чудиллина долу Ӏилма дац, цуьнах бала пайда бац. И цхьа агӀо ю. ШозлагӀа агӀо, ас хьуна дийций, хӀунда олу аьлча, эс циге кхин чӀогӀа тидам байта. ЛадогӀа соьга аьлча, кхин чӀогӀа ла ма дугӀийта цо. Цундела ас дийций хьуна кхин хӀума, ахь соьга хаьттинчул кхин совнах хӀума дийций ас хьуна. Цуьнга тидам чӀогӀа байта, цуьнга схьа чӀогӀа лацийта, юха схьалаьцначул тӀаьхьа цуьнга чӀогӀа и леладайта. Цо боху: «بلى يا رسول الله, дера дийца, хӀай Делан элча, дера дийца кхин». Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха асхьабаш, радияллаху анхум, сутара хилла хиларна. Ӏилман тӀехь, дика довзар тӀехь, хьарам довзар тӀехь и ца дархьама, хьаналниг довзар тӀехь и леладархьама. ХӀунда аьлча: «وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه». Аша хӀунда юур яцара, боху Дала, бисмиллахӀ аьлла йийна йолу хӀума? Аьлча яа. «كلوا من الطيبات ما رزقكم الله». Юийла аша диканиг АллахӀ Дала шайна делла долчу ризкъах. Аьлча диканиг яар, бисмиллахӀ аьлла, Делан дуьхьа хьуна иза ял ю. Масала, хьо мацвелла, хьагвелла. Ахьа бисмиллахӀ, Делан дуьхьа аса хӀара ю аьлла яа ма яа, хьуна ши дика хуьлу. Дуьххьарлерниг хьо вузур ву, шолгӀаниг хьуна ял хир ю. Я хьо белкъо тӀейоха цхьа хӀума еза хьуна. Коч, хачи, мача, паста, куй, кетар. Ахьа Делан дуьхьа аса хӀара сайна оьцу алахь, хьуна тӀедогӀу духар хир ду, хьуна ял хир ю. Цундела Дала боху, шайна хьанал динарг хӀунда ца до аша, хӀунда ца леладо аша? Цундела Дала элчане ма боху, алейхиссалату вассалам: «يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك». ХӀай пайхамар, ахьа хӀунда до хьайна хьарам, Дала хьайна хьанал динарг? Моз ду цигахь дуьйцуш дерг. Ша моз кхин дуур ма дац, мер ма дац, аьлла цо. Моз даа ша хьуна хьанал дина ду и, боху Дала. Аьлча Дала хьанал динарг иза даар, бисмиллахӀ аьлла, Делан дуьхьа, хьуна цигахь хьайн дегӀан там хир бу, дегӀ дузур ду хьан, кийра бузур бу хьан, токх хир ву хьо, ял хир ю хьуна. Амма Делан дуьхьа ца дахь, тӀаккха дегӀ дузур ду хьан, ял-м хир яц. ХӀокху меттехь иштта хьан гойту вайна асхьабаш, радияллаху анхум, уьш сутара хиларна Ӏилман. Цундела дера дийца, боху цо. ТӀаккха элчано боху, алейхиссалату вассалам, قال, элчано боху тӀаккха, цо дийца аьллачул тӀаьхьа: «رأس الأمر الإسلام». Массо а хӀуманна бух, коьрта, цуьнан корта иза ислам ду. Масала, адам куьг ца хиларх лела, ког ца хиларх лела, бӀаьрг, лерг ца хиларх лела, ца хазарх, ца гарх, къамел деш ца хиларх лела. Я кийрара цхьацца доӀа хий, я пехший, цхьацца хӀумаш дӀахедарх, юьхьаш хедарх лела. Я хьераший хадийчий лела, жима дӀабаьккхачий лела, Ӏанжур хадийчий лела. Амма Корта дӀабаьккхича, цхьаьллиг цхьаъ лелла вац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар коьрта меже юьйцу. Иза массо а хӀуманна корта иза ислам бу хьуна боху Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ткъа Дала ма боху догахь, сурат Али Ӏимран чохь: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла а нийса долу дин, шена чохь Ӏамал йича мела хуьлуш болу, иза ислам ду хьуна. «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ткъа милла валахь а ислам дин доцуш кхин дин лелош верг, дика Ӏамалш еш кхечу дин чохь, ша цхьаьллиг цӀе и къобал йийр ма яц цаьргара. «وهو في الآخرة من الخاسرين». Эхарт дийнахь цул совнах иза эшамехь хир ма ву боху Дала. Эхарт дийнахь цул совнах иза эшамехь хир ву. Аьлча дуьнен чохь цо йина Ӏамал къобал хир яц. Цуьнан маьӀна Дала кхечанхьа хьагойту вайна. Сурат Фуркъан чохь: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Уьш ша волчу схьабаьхкира дика Ӏамал шина, лаьмнаш санна яккхий. Амма ша и Ӏамалш церан дӀасакхиссира. Кера йоьллина йолу чан мохо дӀасакхоссарх тера. ХӀунда цара йина йолу Ӏамал ширк долуш яра. Цундела, аьлча ислам динехь йина яцара. Масала, сагӀа делла цо, нахана гӀо дина, къечун, мискачун, маьждигаш дина, хьуьжарш йина, декхарш дӀаделла нехан. Амма ислам динехь вацара иза. Дала шайн Ӏамал къобал йийр яц боху. Цундела Дала элчане боху вай хӀинца хьастагӀа дийцина долу аят, Ӏалайхиссалату вассалам. Сурат Зумар чохь: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьоьга доссийна хьуна, хьоьга хьалха дӀабахана болчаьрга доссарх тера. Нагахь санна ахь ширк дахь, аьлча хьо ислам динехь ца хилахь, хьан ша йолу Ӏамал йина йолу хӀаллакйийр ю. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху меттехь боху, эцу аяташ тафсир ду хӀокху хьадисан, хӀокху хьадисо тафсир ду цу аяташан. «رأس الأمر الإسلام», массо а хӀуманна корта ислам бу. Аьлча ислам динехь волуш, я еш ю хьуна ахь айхьа мел еш йолу Ӏамал. Ахь еш йолу Ӏамал ислам динца йогӀуш хила езаш ю хьуна. Цундела ма боху: «مخلصين له الدين حنفاء», ма боху Дала. Доггах йойла аша Ӏамал шен дуьхьа. Шен динехь а йойла. «له الدين», цуьнан динехь. «حنفاء», ва ма везара ша цхьаъ веш волуш. «مخلصين», доггах ихлас долуш, «له الدين», цуьнан дин чохь йойла. «صبغة الله». Шен дин боху Дала. Сибгъа иза шен дин бохург ду. АллахӀа шен дин дуй боху. И шен дин чохь хуьлийла шу. Муьлхха аша еш йолу Ӏамал шен дин чохь воцуш еш юй, къобал хир яц. Я муьлхха аша цхьа кхин дин тӀелоций, къобал дац. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь боху: «رأس الأمر الإسلام», массо а хӀуманна корта иза ислам ду шуна. Аьлча, ахь Ӏамал ечу хенахь хьо ислам дин чохь хила веза, ахь еш йолу Ӏамал ислам дино къобал йина хила еза. «وعموده الصلاة». Ткъа цу исламан богӀамаш, и муха хуьлу? Четар ду дӀатоьхна. Амма и четар латтош ерг хӀун ю? БогӀамаш ду. ТӀай дилчи и хьалатто, богӀамаш латто иза. Муьлхха хӀума цӀено хьалатто, биъ суно латто. Кхетий? Аьлча цхьана хӀумано латтош ю массо а хӀума. «بغير عمد ترونها», боху Дала стигалшах лаьтта а. БогӀамаш доцуша, шуна гуш доцуш. Стигал. Ӏилманнаха цхьаболчара хӀун боху цу аятан тафсирехь? Дала стигалш ю латтош, богӀамаш доьхна. Юха шен хан дӀа ма яллале богӀамаш дӀадевр ду, тӀаккха и стигал чу южур ю. Аьлча четар латточу хенахь цунна богӀамаш деза. И богӀамаш чу эгахь четар чу дужур ду. Цундела боху меттахь: «وعموده الصلاة». Хьо ислам дин чу ваьлли, кхидӀа ахь ламаз дан деза. Хьайн ислам лакхахь латта, ламаз деш хила веза хьо, дан ма деза. «وذروة سنامه الجهاد». Ткъа цуьнан бух, иза Делан некъа тӀе къахьегар ду хьуна джихад. ХӀунда ду иза Делан некъа тӀе къахьегар джихад, нагахь санна и даций? Джихад дацахь, ламаз хьоьга лаллуш дац. Джихад дацахь, марха хьоьга лаллуш дац. Джихад дацахь, хьоьга закат лаллуш дац. И вайна гина хӀумаш ду. ДагадогӀий шуна? ХӀинца 30 шо хьалха маьждигаш вай дӀахьаькхира. Ламаз деш волу стаг вуьйш вара, чу вулуш вара. Хьоьхуш волу стаг тӀепаза войуш вара. Марха кхобуш болу нах доьшучу меттигашкахь берашна бага хиш Ӏиттара, цӀажамаш Ӏиттара, марха дохош церан. Цо хӀун гойту? Цу наха джихӀад Ӏаддитина, цундела цаьргара карара дӀадаьлла марха, карара дӀадаьлла ламаз. Кхетий? Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисо бохург ца дина дела, дӀадевлла и хӀумаш. Цундела и джихӀадо лардеш ду и шадерриге. Цундела даже, амма Ӏеламнех къовсам бу, масала, бусалба паччахь ву, халиф. Нагахь санна, Ӏеламнех къовсам стен тӀехь бу? Цхьаболчара и халиф шарахь шозза аравала веза боху, керстанахана дуьхьал. Цхьаболчара цхьа оза вала веза боху. Амма цхьа оза араволуш ваций и боху, иза дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана кхинорг хӀотто везаш ву. ХӀунда? Хьо пачхьалкх йохош ву, хьо бусалба нах партал бохуш ву, хьо ламаз, марха, закат лардечуьра сецца. Хьо зе деш ву, хьо цу хӀуманна хӀоттийна вац. Цундела бусалба пачхьалкх маца йоьхна хьуна аьлча, буза а буьзна, паргӀат а бевлла, гайш а йина, зударий майрой а хилла, уьш охьахевшича, бераш а хьоьстуш, уьш карахь-марахь, гехь-гихь, шен 10 бер, 15 бер хилча, и доккха хӀума хилча, эцунах дозалла деш, и ду моьттуш стаг хилар. И ду моьттуш стаг хилар. Доьзалхо хийра къонах воцуш волу стеган а хуьлу. Шен бераш дукха хилча, ша къонах хуьлу моьттуш хьал тӀедолу. Цундела церан пачхьалкх юьйхира шайна тӀе миллет а ца хууш. Масала, хийла вайна дийцарш ду хезна. И аьтта бӀаьргаш берш тӀелеттачу хенахь Багдадан, кхечанхьа, кхечу гӀалашкахь. Керстанаха тӀе а богӀий, оха шу Ӏаддуьтур ду, оха шу Ӏаддуьтур ду. Нагахь санна шайн герзанаш охьа а дехкина, шу шайн Ӏийчахьана шайн латта лелаш. Теша а теша, Ӏадда цара царна арш хьоькхий, и бусалба нах буй. 5000 эскар долчу хенахь цхьамма, эцу керстанахо, керстаге цхьанна ваийтинчу хенахь, шу нагахь санна, шу Ӏад ахьа, оха чу а даьхкина, шуна хӀумма а дийр дац аьлла. Цара хӀун дина? Баккъал вай эскар кӀезиг ду аьлча, вай хӀумма а дийр дац аьлла, вай цара Ӏаддуьтур ду аьлла, цо шен эскар дӀадахийтина, ша ларвалле бен нах ца биташ, дӀасахецна цо уьш. ХӀокхарахьа чу а баьхкина, царна массарна арш хьаькхна, зударий дӀабигна, бераш дайина, я лайш дина, церан ша болу бахамахьа а баьккхина, церан гӀаланашах цӀе тесна багийна. Аьтта бӀаьргаш болчара дина хӀума ду иза. 1200 шо хьалха. И шадерриге хӀун ду? Аса и стенна дуьйцуш ду и масал? Цара и Делан некъа тӀехь къахьегар, керстанахана дуьхьал бовлар саца ма дина. Церан маьждигаш цара дагийра, церан жайнаш цара дагийра, шадерриге царна зе хилира. Цундела бусалба нахе даиман даханарг и ду. Уьш ша цара Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏаддуьту, шайн пачхьалкх цара чӀагӀ ца йо, лар ца йо, дозанаш лар ца до. Цундела керстанаха уьш тӀаккха охьаотту, церан пачхьалкх дӀайоккху. ثم قال, юха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟» Ткъа хӀинца ша дийций хьуна, и шадерриге ша схьаузуш долу хӀума, шена чу схьаузуш долу хӀума дийцал, قلت, ша элира боху, МуӀаз, радияллаху Ӏанху: «Я Набиюллах, дийцахь шена». «وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به». Вай схьаоьцур долуш ма ду вай къамел дечаьрца, къамел деш долу хӀуманца. Ас хӀинца дуьйцур ду шуна ас хӀун боху. فقال, тӀаккха цо элира боху: «ثكلتك أمك». Хьайн нена ва хьо бохуш санна, иштта цхьа маьӀна олуш хӀума ду-кх иза. Ӏарбойн хӀума ду иза, цхьа нийса дешнашкахь маьӀна даккха ца ло цуьнан. Хьайн нена ва хьо аьлла. Масала, вай дакъаза ма вала хьо бохург санна мо эр дара, цхьа шен олуш Ӏарбойн хӀума ду-кх иза. «وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم». Аьлча и ша долу хӀума хӀаллакдеш долу хӀума. Делан некъа тӀехь къахьегар, ламаз, марха, массо а хӀума къахьегар долу хӀума ду, хӀун ду? Мотт бу. Матто ша долу хӀума хӀаллакдо. Дуьххьара вай дийцина долу Делан некъа тӀехь къахьегарх. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, Сахьихьул Бухари, Муслимехь деана долу, Аби Зарр, Дела реза хуьлийла цунна, цо элира боху ша: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, айюл аӀмал афдал, уггар дика Ӏамалш муьлш ю Аллахьан гергахь ша йича?» Къала, цо элира боху: «Ийманун биллахи ва джихадун фи сабилихи». Аллахах ийман диллар, юха цуьнан некъа тӀехь къахьегар, джихадехь. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху, со гал ца велахь, муттафакъ Ӏалайхи ду иза: «Ман мата ва лам ягӀзу, ва лам ятахьаддас бихи нафсуху, мата Ӏала шуӀбатин минан нифакъ». Мила валахь велларг, ша гӀазот дина а воцуш, я дийр дара-кх ша аьлла, шен даг чохь нийят а доцуш, иза вели мунапикъаллехь дакъа а долуш. ХӀокху меттехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, сахьихь долуш долу, уггар дика Ӏамалш уьш а Аллахах ийман диллар, юха цу Аллахьан некъахь къахьегар ю. Кхечанхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Бухари хьадисехь: «Афдалул аӀмали ийманун биллахь». Гуттар а дика Ӏамалшах Ӏамал иза Аллахах ийман диллар, хӀунда аьлча Аллахах ийман диллина а волчу цхьа а Ӏамал къобал яц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, кхечанхьа ма-аллара, уьш тӀаме боьлхуш болуша, цхьаъ тӀеведда цунна керста. Ша вига хьайца аьлла. Ийман диллина ву хьо? Вац. Дуьллехь? Ца дуьллу. ТӀаккха ша керстанахана тӀетовжуш вац аьлла, дӀатеттина цо. ХӀунда аьлча ахь йина йолу Ӏамалах бала хьуна а пайда бац, я тхуна а ца оьшу иза. Хьуна а пайда бац цунах, ахь тхуна гӀо дарх хьуна пайда бац дуьненан я эхартан. Я тхуна а пайда бац, цундела ийман ца дилла дӀаволу. «Сумма джихадун фи сабилиллахь». Юха Аллахьан некъахь къахьегар джихад дара аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу хьадисехь иштта. Къамел дарах лаьцна шадолу хӀума дохош долу хӀума. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху: «Ман кана юъмину биллахи». ХӀинца ша дуьххьара эцу МуӀазана ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, цунна ша и дика хӀумаш дийцинчул тӀаьхьа, и шадолу дика хӀумаш дохош долу хӀума дуьйцуш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду? И де ду: «Инна ар-раджула ла ятакалламу би калиматин». Стаго цхьа къамел до, цхьа дош олу я, цу хӀуманна бала а боцуш, цу дашна ша олуш болу бала а боцуша, амма и дош бахьанехь цо алара жоьжахати чу воьду иза. Цо олуш дерг Дала тӀе ма доуьйтира, я дин чуьра ара волуш долу дош хила там бу. Я цхьаьна луьйш. Масала, ахь мел чӀогӀа дика Ӏамал ярх, амма ахь гӀийбат динехь, бухӀтан динехь, я доцчунна зулам динехь, тешнабехк, ямартло йинехь, хьайн диканаш царна дӀагӀур ду. Хьайн диканаш царна дӀагӀур ду. Цундела и шадолу хӀума, хӀаллакдеш долу хӀума дуьйцуш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча хьуна дика Ӏамал йийцарх пайда бац, ахь дика ма Ӏамал ярх пайда бац, хьуна и ларо хууш дацахь. ХӀинца элчано цундела, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа дика Ӏамал яра а дийцина цунна, хӀинца и ша йина йолу дика Ӏамал валлалц ларъян езаш хилар дуьйцуш ду. ХӀунда аьлча Дала муха боху: «ВаӀбуд раббака хьатта яътиякал якъин», ахь хьайн Далла Ӏибадат дойла, хьо валлалц. Аьлча айхьа йина йолу Ӏамал, айхьа деш долу Ӏибадат лардойла ахь дин ца Ӏаш. Лардойла ахь дин ца Ӏаш. Цундела меттахь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стаго къамел ма до, цхьа дош ма олу, ша аларна бала а боцуш, амма и дош бахьана иза жоьжахати чу воьдуш. Кхечанхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «Ман кана юъмину биллахи вал явмил ахир», мила валахь тешаш Аллахах а, эхарт дийнах а, «фалякъул хайран», цо диканиг олийла. «Ав лиясмут», я дӀасоцийла иза. Я дӀасоцийла. ХӀунда дӀасоцийла иза? Ша догӀу йина йолу дика Ӏамалш яри, уьш ша кхечунна дӀа ца ялархьама, я уьш яга ца ягийтархьама. Цундела хӀокхо хӀун гойту аьлча, Ӏамал ярх пайда ца хилар, и Ӏамал ларъян езаш хилар. Цундела олуш ду, коьртаниг а даьхниг гулдан хаар дац, коьртаниг гулдина долу даьхни ца дайа лардан хаар ду аьлла. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.